Reit, mae'n weekend, so be am drio ffigur allan be di'r ardal efo mwyaf pubs yng Nghymru? So yn hyn, da ni isio map o Gymru, da isio splitio fyny i grid kilometr sgwâr, wedyn isio plotio lleoliad y pubs i gyd. Oll angen ei wan ydy cyfri faint o pubs yn bob sgwâr. A dyma'r 10 ardal efo'r nifer fwyaf o dafarndai. Yn rhif 10 mae Aberdâr efo 15 tafarn o fewn y milltir sgwâr. Mae yna dri lleoliad wedyn efo 16 tafarn, sef Caergybi, Merthyr, Casnewydd. Yn y chweched safle efo 17 tafarn, mae Caerfyrddin. Mae yna dri lleoliad efo 18 tafarn, sef Abertawe, Aberystwyth a Sunny Rhyl. Yn ail ar y rhestr mae Wrecsam efo 24 tafarn, ond ar y top mae Caerdydd efo 41 tafarn o fewn y kilometr sgwâr. Ond be os da chi ddim isio sesh hegar a jyst diod distaw? Wel, y pub fwya unig yng Nghymru ydy'r Star Inn yn Dylife yn ymyl Machynlleth. Cerwch i fama os da chi isio enjoyo peint mewn heddwch.